tātou tētahi mahere motuhake mō te kāinga. Anei ngā rauemi. He pepa mārō nui, he rawa hangarua, he rawa Māori, he papanga piwara, he pepa, he pene rākau, kāpia, ā, he pene whītau. Tapahia he papanga kākāriki hei pātītī. Tāngia he mahere o tō whare ki te pepa rahi. Hangaia he tuanui hei tohu mō tō whare. Tapahia kia rua ngā pepa mārō ōrite. Kāpiapia kia piri, ā, kia hanga hoki he tapatoru. Whakaine ngā tahataha pēnei, ā, whakapiringia. Ināianei te ara motokā. Anei te puna kaukau. Kaua e wareware ngā mōkai. Hei tepe ake ko ngā rākau me ngā māra. Kua oti te mahere. Mahia tāu! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.